Is mis sé Íbhín agus fáilte rás go Cácaí Áille. An searting seo tá muidig dul faoin uisce go bikini bottom le caca SpongeBob SquarePants a dhéanamh. Is sponge sin mar a buí é SpongeBob SquarePants atá lein le fuinneamh agus misna. Bíonn caca seo ionta dapal a bí rud ba cuidiú a dhealarm mar sin tá mo hadabh Googleom a rís inniu. Siad na hawi a bheith síthart tris an chaice seo a dhéanú ná ceir a chéad 50 gram de de hiúcramín agus de flúir éirithe, héaspannach de fudar bacala, ort nuva, héaspannach de uscra fanilla agus rán buin dú, buí, jarrig, buin jarrig, don, ganneha agus garam. Cur agus siúcra is taithe mail agus másc le chiaad. In san mail seo, tá má an plúir agus an fudar bacala a críú isteach. In mail eile tá má an ort a bhreisiú isteach. Cibcin, darcin, bhar trí, cehar, chuig, sé, seart, agus an cindearna, ort, chuir man fanilla le sin inis. Gitar dhéite chur an plúir agus na hebha isteach sa másc an cacaí, agus másc a ríist. Nuair tá sinna le máscaithe, tá má an é a chur idir bheas bacala atá a grúth dronalag le carb SpongeBob a dhéanú. Spray amach go dtí na taobhanna. Agus nuair tá sin déanta, fáid duine feasta le iad a thuir se san oigheann ar feadh 25 go dtí 30 bommte. Ar smuoine tú riamh faoi go dtí mar a éitear an bhil ó na batha, fáin go bheici sibh seo. Caitheann an bathara éad a speisialta le bheith abalta an thiorcáig a oscailt. Tá hata, leibhní agus colaí batharaachta díthir. Nuair tá an bathara gléasta ina cholaí batharaachta, fáinn sé ceansaíthar batha. Lásann se tíní chun táte cruthú. Is tíosa thiorcáig tá na céad batha. Seo na féhéidí chealgatha cheada éiteatha a dhéanann mill agus cír as pollen a bháilíonn siad ó blethanna. Séideann an bathara an táit seo isteach sa thiorcáig agus suamhníonn an táit na batha. Go cuairma, ceann ar cheann, tógann sé na freimaí atá lein le mill agus cír as an thiorcáig. Scuabann sé na batha den réime, agus tógann sé na freimaí go háit inar féidir leis an chéir a lánú daobh. Nuair tá an chéir glánta ón réime, si tar go bhfuil an bhil híos faoi. Cuireann an bathara an bhil ón réime isteach a gcríthair, le cinse na gin éon céir isteach leis an bhil. Nuair tá an bathara sésta go bhfuil an bhil le taca ón chríthair, cuireann sé isteach a bota é. Cuireann sé lipid ar an fata agus sin mar a chrúthtar mill. Tá na cacaí an mhuias an aon inis agus leigh me dífa foireú. Fádas atá siad sinnig foireú, Jenny muid an bhuachtar imime. Siad na hawi a bheith síthart ná 600 gram de bug, 1100 gram de hiúcra ráin agus 3 héaspannach de uscra fanilla. Chun na cóhhaí ilig isteach an mail agus másc le chiaad go dtí go bhfuil se deas éadrom. Nuair tá sin ré chur leatúha. Agus sulla dásaíonn muid chur SpongeBob le chiaile raibh muid go dtí cárneal bacala le feiceáil céad linn an charting seo. Táine matort agus
Cadé tá muid an buacail inniu? Hi, is mis mai agus nniu tá muid honna donna í seaclaide a dhéanú. Gálant ar fád. Siad na hawer a bheith sííhart ná, 150 gram de léite, 150 gram de seaclaid léite, 300 gram de chucra dun, 150 gram de flúr buin, téaspónach de uscra vanilla agus pinse sálainn. Jen cinse gohfuil oon réimhhéite go 160 céim fan. Cur an siúcra dun agus na hefatha isteach an mbaile agus buile le chiile go dtí go se jazz éadrim. Bhí cuairmeán ar teú buintúsa just másca electra. Maithú, tá sin máscaí go cáthram a go dunis. Ag buintúsa just críothar, cur an plúr, pútar coco agus an pinsa sálainn isteach leis an bhasca an hibh. Crí sin inis maithú. Gálant ar fád. Cur isteach an uscra vanilla agus inis cur an léite isteach is an seaclaid léite agus ag buintúsa just spánach bug, másc sin le chiile agus cur isteach sa bhasca an mór. Go hínta maithú. Anis ag buintúsa just sa másc ar a ríist, másc sin le chiile go dtí go se jazz cáthram. Come away, teart le sin inis. Nuair tá sinna le máscaí agad, thuigleat a chur isteach a de bhías buacaile. Na se bhaithe fád is satigh genú sin, Jane le caiú amsúí agad. Bhí mai genú dos géile, pel glaciart agus bhí mai tsinniú ceáil. Á, gálanta! Agus Jane tú sinnim? Bhí mai genú an fadach stan agus just háisí má ar an feidiúil. Agus cacu barlaat? Is barlum an feidiúil. Na minardid. Anis, ag buintúsa just an spánach sin a ríis, spré amach go dtí na tíhain le go jazz cáthram. Come a gálant ar sin inis. Fáid duine fuasa le sinna chuir seas an aondaid ar fe hartfa tríthe bomute. Tugur muid arás a go nuir tá se fuirithe agad an sin. Slán! There mai go dtí bhín slán! Tá na Cácaí faoi airnis agus tá muid ré chun iad a geirí síos le cruú SpongeBob a dhéanú asta. Ar dús geirí man buir dífa agus tá chun hartfa hentimad ar a geirí do gatú. Tá manis chun na spongy a chur bhla chiile, agus is sin másc an bhuachtar imime a riimiid ní slóithe agus rubbag súb muis chuirmuid sin isteach atarú. Is mailam sa sú. Spré amach go cáthram, dí na tíhainna lig. Chuirmuid rugbag sú ar an cinseo. Chuirmuid sin inis an bhla. Bhaim a hart na tíhainna inis le rubbag níos mó uachtar imime. Chuirmuid seo inis is seasta cusnar ar fearr uaidh. Nuair tá Cácaí faoiar tiontaí é ar a hiú. Tá muid inis chun an bhuachtar a mé lácu agus é ar thart an Cácaí a lig. Seán is an písa casta, an máisiú. Glach an fondant buí, agus rá le amach go dtí go se jazz cáthram.
Nuair tá sin déanta, blach an caca ná, agus I gúsáid scin, tá muid leis an dathú a dhearú do seo. Tá muid inis chun sin a pucaí suas agus é a chur bhla an caca. Leis an fuaile, tá muid chun píosaí a dhearú agus pic suasa agus chur ar an tíú é. Déanaí muid an tíú uile. I gúsáid ar méir tá muid inis chun na tíúna a bhrú le chiile I gúsáid an scin a ríist, tá muid chun an fuaile a ghearú dó. Agus náidin dearbad na píosaí seo a bhrú le chéile fásta. An glánaí tú na saíú gugaí. Raimid arás ag an córna cócraachta le feiceáil dímar géirí le maithe. Dímar fuair tú raibh maithe? Tá cuma galanta ar. Déitha muid chun geanúnas? Tá muid gala é máisiú. Seo an pieces fearlamsa. Ag buint úsáid a spánach bug go non sanál ar bhaird na donagaí seaclaide chun cuma deas a thurarthu. A mín tú Jenny mar an buacha sa bhada? Bhí me Jenny aran don sef marmalade agus apple tart. Gálanta agus cé mín tú buacha le? Bhí me buacha le mhámaí agus móránnaí. Tá cuma gálanta ar sin. Theag le na donagaí a dhearú suas in na fiosí buga. Bí cuairman ar dtí buint úsáid a scin. An bhfuil tú chun píosa a bhlású daoine inis? Gáil streas a léir maithe dhearsaí. Dé mar taisid? Inta glásta. Á, Jerin ggóil se gálanta maithú maithe. Tá sulla go bhain tú soltas bheith buacha le miniu bhaithe. Te bhí maithú a ríist. Slán! Slán bhíon gur maigad. Leis an fádan buíad a foicha, teagling seo úsáid don na leabha, na casa, na plucha agus an gísan. I gúsáid scin, tá máis chun crú na plucha a dhearú. Leis an gísan a dhéanú, ba bailbug don fádan buí agus Jenny seo cinál gísan SpongeBob. Chun na leabha a dhéanú, tá má chun rubbug don fádan buí a thuirlam, agus tá chun píos a bug aigeal ar a bhhair agus idir ma dhé ardog tá má chun é a rála a ríist. Ag úsáid moid méire, dhéte tá má chun na méire a cruthú. Anis tá má chun cipín fiacla mór a thuirlam, agus tá má chun é a chur suas léir an leab. Don na casa, ní gá a duid a é a chumul idir do gá leab mar seo. Ghlaicín muid cin acu seo a ríist, agus chuirmuid a rí an bhallaí fríd an cás. Agus sin muid réidir an buí. Bheith gáine bhanis, tá muid chun an de seo úsáid le na pull atá is sponge SpongeBob a dhéanú. Tá máis chun gearthar bug cearcla a thuirlam, ní gá cin mar seo bheith agah úsáid go bí céin rud atá agah sála, tha go libh buir budeala úsáid. Tá máis chun cin atá rubbag ní smó úsáid. Tá
manis hon an fondant buin a lacu agus le seo tá má chun na súla, an léní, na staci agus na fiaca a dhéanú. Le seo tá má chun súla SpongeBob a dhéanú. Go hálainn, inis tá má chun na staci a dhéanú. Glaclaat rubbug don fondant buin agus mar rin mid leis na casa ráil é idir do dhéile. Agus inis le na bataí a rin mid ní slóithe chun na casa a dhéanú tá mid chun na staci a chur leis. Inis caiimid na fiacla a cruthú. I gúsad cin gearmach cearnach. Inis caiimid léní SpongeBob a chur ar. Leis an fondant atá foice tá mid chun é a rála amach agus in sin i gúsad cin tá mna tíhanna a dhearú le cinsú ggóise jazz díra. A má bug an seo tá rubbug isce agus tá an sinna úsáid mar glú. Cuair amach tá má hon é a chur ar corp SpongeBob. Bé triantan i dheall ar SpongeBob hon an carhhat a thur. Tá manis hon an deitú a lacu agus le seo tá má chun na brága, na fáirí, rubbug don na súla agus an béil a dhéanú. Tá má hon na pluca agus an gíosan a thuirlam le cuidúlam hon an béil a dhéanú. Am hon réití eldam fuiile agus sin an béil. Le na brága dhéanú glaclaat ceithre fáirt don fondant tú. Leis an písa seo den cruth don le gas. Agus le písa ile rá é a thart idir leabha le cruth líthráid a dhéanú. Brú tú amháin don líthráid. Agus in sin cur é a bhula an drona. Sin inis an dé chos. Bé trí fóra a dheall ar gas súl. 1, 2, 3. Le písa bug i dhéanú don na súla, tá má gala se le crúpbug cearcala chun é a dhearú. Sin mid ré leis an dú. Chun na súla a dhéanú glach an fondant scarm, agus imid chun é a ráú amach. Manis chun cearcail a dhearú má, cean mór agus cean bug chun na súla a dhéanú. Anis tá mid chun an beit an na lacu lein. Casa leis an dá a bhaid mid an léní. Jenny muid casa an bhríste inis, le seo dhéanú glach líthráid don fondant don, agus brú é le do ardog. Agus Jenny muid cinmhain ile don casa le. Tá muid chun an fondant dearga úsáid leis an carhhat a dhéanú agus chuir muid lína bug ar na staci fásta. An sin ag linn, an bhrága ring muid ní slóithe a thugad linn, agus seo a bhrú iste. Agus sin cás SpongeBob. Tá muid ré leis an dearg agus an chéan rud a caiis muid déanú leis an buin dearg na teangaí SpongeBob a dhéanú. Imime leabhar tá má chun rubbug don fondant buin dearg a thuirlam agus é a bhrú amach go cruth crí. Sílam go sin rubbug cas le crí. Chuir muid seo ar béil SpongeBob. Tá muid inis ré an SpongeBob a bhogu go dtín bord máisithe. Beidir faoi duine fuasa le seo dhéanú duid mar go bhfuil an Cácaí ionta trom. Tá SpongeBob inis ré le bheith máisithe.
Tá an na písaí seo a roimid ní slóithe a chur thart ar corp SpongeBob chun na pol a dhéanamh. Sílim go bhfuil cuma sponge teart ar inis, an chiad rud duine a thiglann chur ar an caicead ná an carha. Cuirmuid an carha píosan seo idir an déanaí agus na brístí. Thiglann inis casa an bríste a chur ar an mór. Thiglann inis na casa a chur ar. Cuirmuid an bell ar inis. Cuirmuid inis na fiacla é. Agus a bhísan. Nasúla inis. Tá má an cipíne úsáid le dhéad a chuineal san áit ceart. An tsin rud atá fáice inis ná na leabhar. Agus sin é, Cácaí SpongeBob SquarePants. Tá sulúgam gur bhain sibh soltas an Cácaí an charting seo, agus tuimhí mar sibh an charting seo thugainn. Slán! Leis an idir a dúsáidbeirt sa chláire eil, gól go dtí leathanna Cácaí Áille ag Aip Cúla4.com.